Hwnkhe tabuk hwnkhe thangwi tongo, tabuk hacham ongkhornai ko. Dek twi hejai ko. Hello. Hwnkhe aro jaga sogwi khe phunuk sinai. Hwnkhe tabuk sok paikha tini dara song rubber dammani watwi wawi ses nahani bati kuplung kuplung tongma khe kisa no marok sio watwi bising bising thumbwi. Takhaidi, takhaidi. Hamliya abo tai twi hap thangbai kha. Omo hwnkhe chini bagan kisa tongo aswkno. Bisi bangya. Hwnkhe chwng tabuk pukhoro sok paikha iko pukhur ekdom twi kwran wngwi thangkha hi jang pherdu pasa wngwi tongkha abo chakhwi hwnkhe makheno thogo. Takhwlani masaya kho area ni bagwi. Yang hwnkhe dara chikonni, yang hwnkhe dara kotorni. Tabuk ang ah jaga o swkang bo khochanai. O, nwng tamo asai thangsa, twi rumu khadori. Ang ta thanai, ayang bisi twi rumu wano. Yang ta ang khodi mobile twiwi. Ha. Khnaya mo bo. Ang mai ke klak serum dam. Kaka mukhai mankha, saka mukhai to mankha. Haiphano aswk to yakuta kusu kwlwk kwlwk kho. Yakasa mankha, tei kisa khochakrana. Hwnkhe jami pher kholwi paikha. Jami pherno hwnkhe chakhwi chanai. Aswkno. Phaisidi mulo. Hwnkha hwnkhe chwng kakhum hwnkha hwnkhe o dek bwsa thaisa mankha tei omo hwnkha omo dek kotor hwnkhe o dek hwnkhe jami pherbo tongo orono chakhwi chanai abono kakhum kisa rwui kakhum mosdeng bajar bo chanai bwtwi bo chanai hwnkhe swkang wngkha jami pher bai chakhwi bo chanai o bisingo muya rok mankha hwnkhe tei thas wngnai. Hwnkha hwnkhe tabuk nogo thangwi tongo, tamo khaikhe se nwng abo. Yakung rok leto bwtang thangkha, omo khai to phakuwa. Kakhum kongsa phano khojaya. Bo hwnkha hwnkhe khosa suka mulung hwnkhe. Bo atwi kam khaina rok hwnkhe makhani swrango. Omo hwnkhe pura sela chana simi no. Ang khiklak ta phunuk di hwnkhe. Bo hwnkha hwnkhe chwng ko jang sulai tongo swnam twtwi. Hwnkhe omo subaikha hwnkhe chwng kakhum sunai ko. Abo hwnkhe jang khe. Sikamuk bai muya wandro. Muya hwnkha hwnkhe hasukni dara muya hasugo thangma lang. Muya wamli kha kwtwi tongmani. Ma phan thokha. Vlog no jotono kisa subscribe khai rwdi. Tamo hwnkhe nwng support nango. Ang teibo kaham khe khlai man khainani bagwi chaitogano. Aswkno hambai ani vlog oro paikha.